Pan ges i'r diagnosis, oedd e'n massive relief i fi, ac o'n i just fel, diolch byth taw MS yw e. Haia, Rachel Stevens ydw i, a dyma fy stori i am dioddef a MS. Mae Multiple Sclerosis yn rhywbeth sy'n effeithio ar y menydd a'r cyhyrau yn y corff. Mae gyd yn cael ei effeithio achos bod signals ddim yn cael ei ddanfon rili o'r ymenydd i weddill y corff. A mae'n effeithio lot o bobl yn wahanol. Oedd pethau rili odd yn digwydd. Peth cyntaf nes i sylwi, o'n i'n trio bwyta bisged gyda phaned o de, ac o'n i wedi rhoi bisged yn y te, trio bwyta fe, ac o'n i jyst yn bwrw ngwyneb i, ac oedd yn chwaer i fel, Rach, pam sa ti jyst yn mynd bwyta'r bisged? O'n i fel, fi'n trio. Ar ail beth, es i mas am dro, ac o'n i'n cerdded ar y pafin, fel i chi, gwrando ar gerddoriaeth, a dyma fi'n clywed bip mawr, car, nes i droi rownd, ac o'n i'n sefyll yng nghanol y rhewl, gyda ceir tu ôl i fi, a jyst wedi cerdded i ganol y rhewl, heb hyd yn oed sylwi neu gwybod oedd yng nghoesau i di mynd â fi na, heb yn ymenydd i yn kind of adjusto. So hwnna nath hala fi fynd, fi'n meddwl bod rhywbeth yn bod, so es i at i'r doctor. Ges i'r diagnosis llawn mis Medi 2019. Cofio mynd i'r ysbyty ar ôl 6 i 9 mis o MRI scans, CT scans, ges i lumbar punctures, a maen nhw'n horrific, by the way. Ac o'n i'n iste yn y stafell aros gyda'n nhad, ac oedd yna lot o bobl yna ddim yn gallu cerdded, pobl mewn cadeiriau olwyn ar crutches, pobl oedd ddim yn gallu siarad yn dda iawn. A gyd o'n i'n meddwl oedd, dyna sut fi'n mynd i fod. A nes i edrych ar dad a mynd, Dad, I'm going to end up like that. A dde fel, shut up, ti'n gwybod beth sy'n bod ar bobl yma. Pan ges i'r diagnosis, oedd e'n massive relief i fi, ac o'n i just fel, diolch byth taw MS yw e. Dyma pan fi'n credu fi mor positif am y peth, achos yn mynd mewn i'r ysbyty, yn mynd mewn i cael y diagnosis, oedd dim clem dy fi beth yn mynd i ddigwydd, ond i'n meddwl mae brain tumour dy fi, a mae'r doctor mynd i weid, mae dy ti 6 mis, a fyddi di wedyn yn marw. So oedd unrhyw beth oedd ddim yn hwnna yn amazing, oedd e'n ffantastig. Oedd y doctor fel, ti'n deall beth yw e, a ni fel sdim ots dy fi, dwi ddim yn brain tumour, a sa'n mynd i marw mewn 6 mis. A yn amlwg ar ôl, o'n i'n clywed, yn amlwg sut oedd e'n mynd i effeithio fi falle, y triniaeth oedd ar gael. O'n i'n upset, yn amlwg o'n i'n crio, o'n i'n gwybod beth yn mynd i ddigwydd, oedd yn ymenydd i, all of a sudden, ddim yn gweithio'n iawn. Mae lot o bobl yn meddwl, achos bod MS dy fi, felly bod fi'n mynd i benni lan mewn cadr olwyn, neu bod fi'n mynd i angofio popeth. Ond y peth mwyaf fi wedi cael yw bod fi wedi mynd siopa. Maen nhw'n mynd yn rili gyflym ar y scanners, a ti fel, can you please just stop? Achos fi'n trio pigo lan rhywbeth, a sa'n gallu gripo fe. A mae pobl yn meddwl, ti'n edrych fel merch ifanc yn iach ac yn pam ti'n stryglo gyda pigo lan tin o tomatoes. Mae pobl wedi gofyn fi os i fi'n feddw. Mae t-shirt y fi sy'n gweud, I may be drunk, but I may have MS, or it could be both. Fi'n licio pethau sy'n doniol fel yna, achos fi'n un o'r bobl sy'n cymryd y mic allan o'n unen, a os fi ddim yn chwerthin am y peth, pobl arall yn mynd i fynd, fi mor sori, a fi'n byw bywyd ffantastig. Dim byd yn mynd i stopo fi byw a mwynhau. Mae pethau humorous a cymryd y mic yn rili helpu fi trwyddo'r diagnosis. Fi ddim yn poeni lot o ddydd i ddydd am y cyflwr a sut mae fe'n effeithio fi, achos dyw e ddim rili. Y peth mwyaf sydd wedi cael effaith arno fi yn y mywyd bob dydd yw bod fi'n gwisgo spectol i yrru a fi'n gwisgo spectol i wylio dyledu. Un o'r symptomau mwyaf MS yw blurred vision, a mae hwnna da fi. Dwi'n cael infusion i trin yr MS, so o'n i wedi dechrau off gyda tabledu. Dyma beth oedd nhw moyn trialu dy fi. Gan nhw ddim yn gweithio, o'n i'n cael relapses. Wel, o'n i chwerthin ar y pryd, ond fi'n edrych nôl a fi'n really chwerthin, cos mae fe yn hilarious, ond o'n i'n mynd trwy cyfrwle, o'n i'n iste yna falle gwylio teledu, a meddwl, fi angen mynd i'r tŷ bach, ond I'll hold it, byddai'n fine. Yn mynd i wneud rhywbeth arall, a mi just yn mynd i'r tŷ bach. Oedd yn ymenydd i ddim yn rhoi cyfle i'n nghorff i registro bod fi angen mynd nawr. Ac oedd e'n dod yn joc wedyn, pob tro ni'n rhoi fel I better not put clean pyjamas on, achos o'n i'n gwybod beth yn mynd i ddigwydd, a oedd e'n joc.
Ond oedd y tabledi yn amlwg ar y cyfle ddim yn gweithio. Nath nhw trialu fi wedyn ar yr infusion ocrelizumab. Mae'n siŵr bod fi'n gweud yn iawn. Syth yn ymraichu 6 i 7 awr o infusion. Sef, oedd e'n mewn bag, oedd e'n edrych fel dŵr, hylif, clir iawn, jyst yn cael ei roi yn y corff am ryw 7 awr. So fi'n really lwcus. O'n i bai bod fi'n cael check-up neu bloods wedi wneud neu maen nhw moyn galw fi mewn i gweld sut mae'r triniaeth yn mynd. Unwaith bob 6 mis a fi'n byw bywyd really lovely. Pob cyfle mae rhywun yn gweud, o, ti eisiau gwneud skydive? A fi'n defnyddio hwnna fel esiampl, byswn i byth yn gwneud skydive, ond fi'n gweud ie, achos fi yn nawr cymryd mwy o gyfle i wneud y pethau, felly byswn i ddim yn gallu wneud os oedd rhywbeth fel brain tumor dy fi. Byswn i ddim yn wneud hanner y stuff fi wedi, os o'n i ddim gyda MS, sy'n really odd. Os o'n i'n gallu rhoi cyngor i unrhyw un sy'n dioddef â Multiple Sclerosis, does na ddim ffordd cywir neu ffordd anghywir o delio gyda MS. Mae MS Cymru, MS Society Cymru yn ffantastig. Na i siarad gyda chi, track me down somewhere. Cofia bod na bobl yna i chi. Fi ddim yn gweld yn hun fel rhywun sy'n disabled, achos dwi'n gallu wneud pethau. Fi'n gallu cerdded, fi'n gallu redeg, os o'n i moyn, it's a choice that I don't take. Ond fi'n byw bywyd normal, does dim anabledd dy fi. Fi'n gallu wneud bob dim. Alright, fi'n gwisgo sbectol, a weithiau fi'n angofio pethau. Ond na gyn i gyd. That's it, it's part of me nawr. A Rachel Stevens, MS, fi'n licio hwnna, by the way. Rachel Stevens MS. Dyna be fi'n mynd i galw yn unan. What's not to like?